Ya, halo teman-teman. Sini kita akan coba unboxing paket bakteri jet ya, yang akan kita aplikasikan untuk probiotik, fermentasi probiotik ayam ya. Kita akan coba buka. Saya akan membuka teman-teman. Oke, kita coba lihat bakteri jet ya, probiotik merupakan komponen bakteri yang baik bersinergi untuk memberi efek baik bagi pertumbuhan dan menguntungkan ya untuk peternakan maupun pertanian. Jadi menghilangkan bau kotoran gitu ya, menjaga meningkatkan penyerapan makanan, meningkatkan produksi telur, menjaga organ pencernaan ternak ya, menekan FCR pada ayam broiler ya. Sebenarnya mirip aja sih dengan fungsi M4 ya. Ini saya pesan dari Medan. Isinya seperti ini teman-teman. Kita coba buka ya, lihat lagi bagaimana bentuk bakteri jet ini. Saya cuma penasaran. Jadi isinya begini teman-teman. Saya coba ke arah yang lebih terang ya. Wangi. Ini apa dibuat ya? Seperti tepung, grip tepung yang difermentasi teman-teman. Ini wangi dia. Jadi ini isinya bakteri jetnya yang akan kita campur nanti. Oke. Untuk bahan-bahannya saya sudah sediakan di sini. Sebentar. Ini saya sudah blender nanas. Kemudian ini gula merah pengganti molase ya. Oke. Ini teman-teman. Yakult juga ada. Kemudian di sini ada tanah dari bawah daun bambu ya, sama daun-daunnya. Maaf ya teman-teman, cuma begini. Ini saya ambil tadi pagi. Tentu saja ada M4 peternakan boleh, M4 pertanian juga boleh. Oke, ini nanti akan kita campur semuanya teman-teman ke dalam jerigen fermentasi ini. Yang ini bekas fermentasi juga dulu. Sudah saya sediakan ini selangnya. Ini akan dimasukkan ke ujungnya ke botol yang berisi air. Ya. Ini juga ada bahan yang lain, tepung beras ya. Dan juga ini ada disinfektan semacam deterjen mensterilkan air. Jadi saya akan sterilkan dulu airnya di sini, lalu nanti kita akan campur ya. Ya teman-teman, saya mau coba sederhanakan aja ya cara kerjanya, jangan ribet ya. Kita langsung tuang ini ke dalam molasenya. Kita mau simpel-simpel ya teman-teman. Jadi kenapa di kamar mandi kerjanya biar mudah membersihkan jika ada yang kotor terbersih gitu ya. Masukkan M4.
Masukkan ya pun. Empat botol saja. Next adalah coba saja sebenarnya cara ini. Kita cari cara yang simpel saja. Selanjutnya itu masukkan tepung terigu. Saya sedang cari cara masukkan masukkan nanas. Udah semua. Oke, beres. Ini benar betul. Selanjutnya itu adalah tanah bambu. Sama daun-daunnya ya.
rasa cukup. Kita dulu aja. Lalu kita masuk ke tempat dari jetnya. Ini kita harus tambahkan lagi air ya. Tambah lagi air. Bercampur. Jadi itu dia teman-teman, ini akan kita tutup. Jadi demikian. Jika ada teman mohon dukung channel saya ini. Kita letakkan di bawah wastafel saja. Ini ujung selanjutnya kita masukkan ke air. Oke, itu teman-teman. Terima kasih. Mohon maaf atas keterbatasan video ini. Salam si hobi, sehat-sehat.